Ахмадов Зура ю со. 94 шо а ду со. Сан бераш ялх дисна, ялх дӀабаьлла. Делла ден байна тӀам тӀехь. Ялх кӀант вийна. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дийр ду шуна массарна, Дала Ӏалашйойла. Сан тхан нанай сой рагӀ яьккхина жа тӀера. Тхан да цомгуш хилла. ТӀаккха машенаш охьайохуш, тхан нана цӀахь хӀун ду хьажа йоьдуш, цуьнан нана ша Ӏаш ма яра, Мартан боьдучу новкъахь. И цо дакъо соцуш хьан волчохь, цу керта Ӏаш яра иза. ТӀаккха шен нана вайца хьаялае, эр дара ша аьлла, цӀа йира тхан нана. ТӀаккха цӀа еача, машен дӀагулбина хилла ша берш. Маьждиге, кӀалгӀошка, чоьнашкара ара а баьхна, ша берш дӀагулбина, маьркӀажа тхан нана тӀаккха хьаеара тхуна тӀехь. ХӀун дара цӀа хьаьжча, иштта, иштта ду. Даже кудлишка машен тӀе дӀакхоьхьуш, охьабуьсуш. ТӀаккха цу Ӏуьйранна дукхаш гоьллех дина ло дара. 4 февраля меца. ТӀаккха со тхан нанас цӀа хьалий. ЦӀа гӀо, иштта оьрсичо лаьрра цӀа гӀо аьлла. Эцна йолуш машен дӀаяккха хьовсуш, эцна йолуш машен дӀаяккха хьовсуш. Ялхан йолуш, иза кӀелхьа йолуш. Эха ю, итте. ТӀаккха со тхайн гена хьаьжча, ков диллина дара. Хаза хи бара гена. ТӀаккха со тӀеваьлча, тӀе ма йолаелира соьга. Иштта хӀинца хаьа суна хӀун боху. Шу оццул долу пацан иштта уьш хьаькхна вийна шаьш. Иштта нана дешаг вийна шаьш. ДӀахьажий со баьржий. ТӀаккха маьждигехь дӀакхийтира со кхарех. ТӀаккха со дӀакхаьчча, тхан да вахара хьаькамаш тӀе. Нана хьаялийта аьлла. Ца вахийтира, ца ялийтира. Цу суьйранна тхо охьадигира Ӏаламат вагонаш тӀе. ТӀаккха тхо цу дера яра, тхо тӀера йоьттина яьржа вагон тӀехь дӀайолаелла ма езий, дӀайолаелла тхан нана нийсара. ТӀаккха иштта дӀайоьхуш, дӀайоьхуш, ара вагон юха ницкъ кхайкхуш, йиший цӀорий ца хуьлуш, иштта дӀакхечира тхо тӀаккха шен кӀирнах. Жаж олий адам охьахуьйцура. Араховшийра туда, таг берг. Дан хӀума дацара, нехан дан хӀума дацара. Оцу хьесапехь даима велларг, виснарг, цомгуш хилларг охьа а кхуьйсуш, шен да-нана охьа а кхуьйсуш, Сибрех дан. Узар-зен хӀума Сибрех дан. ТӀаккха дӀакхаьчча, маьӀ-маьӀне дӀадоьгӀуш, колхозе охьадиссина тхо тӀаккха. Оцу колхозехь тхо Ӏаш долуш, цигахь гоьллех догӀуш мо дара, мартехь дӀакхаьчна тхо. ТӀаккха цига дӀакхаьчча тхо маьӀ-маьӀне кхоккха, шиш кхоккха семья цхьаьна чу а йоькъуш, врагаш дӀадекъира тхо. Цига тхо Ӏаш долуш, тхан да вуьйда, тхан нана вуьйда олий. Ца карий олий, кхуза вахара иза. КхозлагӀа вахча, Аягуз олу метте кхаьчча. Хьо дӀа ма Ӏара, хьо чу валлахь, берийн дан хӀума дацара, йиллира дӀа а велла аьлла. Оцу колхозе хьан гена йоцуш, Ӏаламат хилла иза. Цигахь цара дӀа а велла, йиллира. Ши кӀира кхочуш, охьадисина ши кӀира кхочуш хилла иза. ХӀунда ца аьлла, сагатдеш. Дийна хир вац, дийна мел а шена тӀе кхочуш вара ву. И де, со массо а дийна, и де соьгахь. ТӀаккха цигара тхо, хӀинца тхаьш, Ӏийна Чазарбек олучу метте дӀадахара тхо, тхан дешича вара цигахь. Тхо Кхо берий, тхан денанний эций дӀавахара тхан нана. ТӀаккха цигахь уьш яа дугӀуш, тхо дӀа ца ийцира колхозе. Эрна ара цхьа борз ларбан охьаховшийра тхо цига. Говраш йогӀура тӀе и борз бан. И говраш дӀалохкийра со зайна и. Ухуш бан безо йолуш. ТӀаккха ӀадугӀуш йира. Колхозе дӀа а эцна, юха бригаде тхо Ӏийра, 11 цӀа долуш. Цига тхан дешича волчу тхан хьадаьхкира. Хьадаьхкича цхьа тхан денана елира. И цигахь дӀаелира, тхо кхаа берашна визира тхан да. Цигахь гӀорий саьттарш ю, лаьттара хьайогӀуш уьш ю. Дуккха иза Ӏийра, мар бухкура, яхан юьртан баккхий. Цхьа мар ца бахьара, бан, цхьаъ дуьйриг хета дӀабухкура казакаш. Иштта хан-зама яьккхира цигахь. Берийн лайла, лайла яхуш. Лайла велла долуш ло дара. Инзаре шийна меттиг ма яри. Дигахь мох болу, вай Калмыкехь муха болура? Иштта мох болура цигахь, инзаре чӀогӀа мох болура. Оцу мохо хьабан безаш бара и мох. Охьа муьш ги тосий, ги боккха мор ма буй. Эй, цхьайчо, цхьайчо кхачаза суна. И мор бухура. Со бехира ца гӀо, со гӀо ара, ген-ген хьо, и курагаш хьалъяьлча, курагаш вора цара. Биъ ког тухур йогӀу со и мор бахьаш. Цхьаъ цхьа казакашна бухкура, цхьаъ ца бахьара. Иштта къизан декъан хан яьккхина къо цигахь. Тхан да цомгуш бара. Тхо кхо бер. Паспорт, сурт дара, бун яц тхо чохь Ӏаш. Оцу тхонах дӀадоьллинчу и бун егара тхан церан, оцу чуьра хала мовди ара кхоссаларий тхан да, йогуш тхо чохь Ӏаш. Иштта къиза хан яьккхина къо оцу Казахстанехь. Дикка хан елира тхо кога ца доьлхуш, огород юьйш, и хуьлуш, ца хуьлуш. Иза хьан яьккхира, тӀе юха яцара, кога юха яцара, дерзан дара. Иштта хилла-кх. Къизан декъазан хьийзина-кх. Валлахь, хьийзина-кх. Декъаза хан ма яьккхина. Аса болх бора, болх ца бойтура соьга жима йогӀуш, карийча. Ялха йогӀуш, и валенкаш еш, дог зуьйш йолу валенкаш еш, кога баьккхина валенкаш йолу лаьттах тӀе туьйсуш, охьа теӀош, чу хи хоьцура, цу чу дог зуьйра. Валлахь, биллахь, къиза-м лелла, чӀогӀа къиза лелла-кх. Иштта хьийзина-кх тхо, оцу Дала лохуш. ХӀа? И шаьш шо лелла-кх со. Цундела ю-кх сан дастарш дезаш. И шаьш хилла веза, чӀогӀа ирча лелла. Къиза лелла. Куьйга кара мичара дара. ХӀа? Тхан да чуьра дийцича, хӀун боху аьлла, ца веа йо, юьтӀахь цуьнан кадам беш хилира со. Тхан ненан кадам беш хилира со, тхан нана елла. Зайна а жима яра. Зайна со ши шо яра, кхо шо яра жима ю. Мовлин сапсен кхо шо бен дацара. Иштта мур баьккхира тхо оцу Сибрех. ТӀаьхьо сискал яц, сискал хьуьлла тхуна, юьйжин чу ца дийра тхуна. Оцу декъана сан милча елчий бехвац сан. Массо а мал сан пхьаьрш тӀохсийх бохуш ду, тӀехтийх. Декъаза мел де лиънина. Хиш чухула ю, шаш чухула ю, уьш лелла. Когаш бахьийна бара. НеӀар бача хуьлуш, Ӏийвуш шиш. Мел екъа хуьлура хьан, Ӏийкхуш. Дерриг даьӀнаш дара когаш тӀехь. Къематде дара. Мезий дора, кортош дӀадаьшнера, тӀаккха суна тихлазар хилар. Со хьалагӀаьттина дӀа а ца йолуш. Бетта хьаеллара со, хӀинца вай тӀаккха лай бохуш. Хан ца кхача, нисана гӀайра-кх со. Иштта дуьне диира-кх оха цигахь, хӀинца а долуш дерг. Да, тхоьга дӀадаьхьна долу ахча дуй, тхан нана лоьхуш тхан дӀаделира карара. ТӀаккха тхан нана яхара тхуна цхьа хьаьжа дан деллера. 3 кийла а эцна тхуна цуьнца яа хӀума оьцуш яьлла. Уьш тоби базар яхча, жоьлгаш идам дӀа а даьхьна, нана дӀа а даьхьна ца йиъра тхан дайнана. И елира, шен дика хьегна йолуш, шен мацара ца лалора. Дера йогӀу сайн керлачу сайн хилча. ДегӀаза мел дерг, зайна мел дерг йича. Казаки курташ лачкъайора. Дера дац, дан яа. О, яа деш хенахь. Иштта кӀаьгнаш долуш хьаийдеш дара цигахь, хи юха ма дарий, тхо хӀинца колхозехь. Чу ведар Ӏотти хьаоьцура. И хи чу доьттина яа мийра оха. Цу чохь пхьегӀаш къехкийна хи, яа дӀаӀанийра оха ца юуш. Иштта декъаза мел дерг дийрина. Бандиташ бохуш, хьийзар деш бохучара шу боьха царна агӀор дац шу бохуш. Иштта сий дайра дийрина. Казакашка дийцича. Ну, Казахстан хьала ма яра нохчаш. КӀаш дара, лелахь дийшан баьчча, белхаш ца беш дара. 3 шо даьккхина. Чу са деана хьан дукха ца яьккхина. Со цӀа йогӀуш сан диъ бер дара. Ай. Диъ бер. Ассаламу алейкум. Салам-маршалла Делера хуьлда шуна, везан